Pelasagano lamsogo borong nang topon dever mano borong nang sung to tini sawiman kha bubagra produni bibijek tini East Tripura ni candidate ngai mankha BJP ni ngai YTF ni khoroksa samung tangkrak ngai nang tam sanamusung puila beleka hambai nara tipri khorang media anokol khamang bagai ang puila bubagrana belai ke kaisa hambai te congratulations janamusungo tini moharani kirti sing debormano bo tini 30% bai kok sarne bagai bubagra kuthuk kaham ke kubukhe wan sugoi tipra thanchana mathane bagai tini bana chongmane bagai ang belai khana hambai marota ngai kaisa social media rogo abno tui bo kaisa nogo bo to khoroksa chandigarh ni borok age bo bacha kha apte hairo kaisa tipra saroni bangi batamla sanai apte reka lukuro kok dal kok salai tongo tabuk keba angle budulia rakhni rok bo social media wo kok salaimani rok khanao nogota abon tuile nung tamhani sanamusung belega hambai nung mosungman bagai ang monote norbai ang koi din sakang phez ani ni jen Facebook page ang ani tokon denan bungti Facebook page tongo ang aro kok saka thrai ke party color abokun matter khaya borok kubui tiprasan be kok sanai tin bagai kok sanai abna se jeng nango haine ang aprabo sajak nge taunor no okuma samu songo norong bising dikhai tiprasan bagai jengkongma party rohka jati rohka phiaba kubikhe koksaya tin jatin bagai parliament koksaya angka tabuk tin tiprasan ya subot thajak mai rom phajak mani joto kijo khajak mani tin dukho kosto no kubikhe sanai bagai jeng joto na thanjake bono budmar nai symbol mane BJP but ang mona sanamu songo borok bubagan respect kha tei borok ta hunai India government ba respect uchung abagai India government by tini je ekotman bisingti khlai tei tini tabuk bono chongmani abo lukurok kaisa kani chade ang mane phiaba mok kubuise thantan lam bisingti kai bo tini BJP ni semang phana tini bubagan na se bud dei chukdi bo tini BJP semang ni pasa phana borok ke tini se mane tini ti prasani goi koksani borok buar chongmani abagai komokun wana kare jara tabuk khakau jana bor bohan wan chugnai bor buchinai ang khachongo borok tab hote bor buchiako bubaga phaije for sada kam ke tebsrai ke abo tebsrai buchinai ar ani torop theke ang uskamo saitongo kali da phungthang tini ko jati ni kok samai chengma rohnai abagai joto thanchake tini BJP government gosikha India Tripura government gosijak te tin Tripura gosijak joto salai tini mo final decision khaible bubaga bising teke bubaga bokrok brain alka abagai ang joto khakone sanam tawade tamne bagai hingke bubagra tonghangke jotono success noron wan sunadi bubagra o 3 bosor tamai timen khaya tongkha buruya na settlement khairi kabuka asu possible sonnobo te tini first date ratio chang 3 mas ni sarkar bisinga waichbai achugi gerta declaration pass khaika epore Bidhan Sabha haino tipra second largest party ingkha epore Birjapati ni achuk thainawai epreka tini itihas kaisa kotor cinti pheba kaisa historical accord khaiti phega tipra tirpati khai ar cinti percent man thai soktai tini adhikar tini ha power joto tini polo joto adhikar mano gap joto buba khaitong nga tagmo bahaino semolai kun das not matter ta wansu no sudu buba kar kaisa bises khadi mokol mung bises khadi buba kar joto praman phung to kaisa khai buba kar soimas bisingon abo khani bagina tini bono chongmani bagai chung belake hambai norok gara kalar BJP norok butai ramben joto but manai chung kaplai ma khana ese tamon ke tini kok no parliament kok sarang manai kalar naya jati wansuki genuine tipra sawansuk bono budoi chung kaplai abo 36 gorni ni ba sai tongthong bo mumbai tongthong bai haber bo tipra hani bukumara theini bsase bobo abagai bini ora radane thein tong bina abagai tini moharan kriti debi kriti sing de borman bo orni ungwi hono BJP ning phon bo tipra hani ti injin bukumbarani mache manai bothata ba romphre jamai bicarma yangmani guli kok jamai rohte joto kisu hane odi ko thung je tongmani ma yangmani je ta tongthong on bachin baise bo kok sanai te guni bai kok saklak ngui mano BJP symbol haipana bo tini bagai kok sanai bobun bai kok saya abagai chung bonot dara bakha koni ro ta ko jaita belai khana hambai takhok sapen sungbai krengai Tripura hasini lukurok no dal bidal khlaini ni jesuk sai chuk sak jora nang sawi khna rei manmani bagai non ba belai ka hambai ar te special ang sanamu songo joto tipsa lukurok no tak phone jara buchiarok norok buchidi norok wansukdi rang bai ta paijadi kubini se wansukdi ar 30% bungte khorsa khorne khortam dongo rangni dana khlai mono tak mo BJP no candidate ban tayang kha mo bubagra bul khai ani pode por kok sanai 5% jone sanai
95 de buang logi tonga 100% abo 5% ok buang ra kaham khai bobor khamian sanai ukano ye deba historical record mana sabo chaja ya ba sabar kama tam khati boro odika man chaja ya amte tonga no abage kuno warana kare amo jotora thanka ni mare tongdi buang ra kai wan subi chotana obas ka agodi tam ningangke buang ra tonga chotong waisi abage buang bises khani nang sauta gaham Galakino